Lai tribal T-shirt nga ho kahiuvin. Jing nikho hile, ei Lamka khopi, mi asang asang hi kigotna kinei hin, tua hi T-shirt kisem chu, AC Gift House a hi, acho dinga. Ami jouse, dukan tehsetna kangai jong. Hiche lai dukan a hi jing nikho a kijotna um ding ahin. Hiche lai dukan a hi, tutua hi sangkhol T-shirt ijakai gollhang nam ngailutna jal a panla ho mi tamtah in tua angah u ahin. T-shirt hi achang long achang jou lou jong aumin. Hung kihom jing ding ahi. Kei jong kachang jou tapon. Lai a hung line a kibol sese hi T-shirt nga ahi ve, jing a tribal T-shirt na. Lai sunga hi Jesse Gift House kiti a namu thei u ahi. Tang nunga gollhang ho jouse jong jing a ki-ah ding T-shirt boipi a mathah ngen kahi tauve. Bro, no T-shirt nangah u ham? Lai ga ve leu chun. Jing nikho vang hi Lamka sung butvai hung kitung mai thei. Mi jouse hi tribal T-shirt cho ding. Anupi jong, ngailu ho jong, nungah ho jong, gollhang ho lai a kigol ho jouse hi. Bona tribal T-shirt cho ding ana hi ve. Hia chun tuni chance um lai in koi tabang T-shirt dei um vale tutua hi. Hiche lai Jesse Gift House nen jot jeng thei ahi o. Mask jong um in na, tin la kivenna ding jat jat jong kijoh tha ahitai ti chu kahin phondoh ahi. Lai sung hi.